Tuzing hmunkhat te ah ruahṭi awk ah rel ka duhmi hi hmun hnih ah ka rak rel lai. Pakhatnak cu Salm fungza le 30, fungza le fung 30 caang nganak kha ka rel lai. Salm fungza le 30 caang nganak. Bawipa bawmhnak cu i hngahhlang ngaiin ka hngak ko. A bia cu kaa bochan. A bia cu kaa bochan. A dang Mirang leh ning ahcun a biakam cu kaa bochan ti zongah leh khawh a si. A bia cungah kaa ruahchannak ka chiah ti zongah ti khawh a si. Hmun hnihnak cu Jeremiah dal khat caang linak khan ka rak rel lai. Cun Bawipa bia cu ka sinah ra i paw chung i kaan ser hlanah kaan hngalh i na chuah hlanah kaan thianter cang. Nangmah cu miphun hna ca i profet ah kaan chiah cang, tiah a ti. Khi tikah kei nih kaa thawh i, Ah, Bawipa Pathian, zohhmanh, ngakchia te men ka si i biachim ka thiam lo, tiah ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka thawh i, Ngakchia te men ka si, ti hlah. Zeicahtiah cu hna sinah cun va kal tiah kaan tinak ah na kal lai i nawl kaan pekmi paoh kha na chim lai. Annih cu ahohmanh ṭih hna hlah, zeicahtiah na sinah ka um i kaan huhphenh lai, tiah Bawipa nih a ti. Khi tikah Bawipa nih a kut cu a hun samh i ka kaa kha a tongh. Cun Bawipa nih cun a ka thawh i, Zohhmanh, ka bia cu na kaa chungah ka chiah cang. Na kaa cungah chungah ka chiah cang hna. Zohhmanh, na hin ah hin nangmah cu miphun hna cung le pennak hna cungah phawi awk le ṭheh awkah, hrawh awk le hral awkah, sak awk le phun awkah kaan chiah cang, tiah a ti. Cathiang an relmi Pathian nih an zapi caah tharthlua kan chuahpiak ko seh. Tuzingka caan ah tu bantukin caan ka hmuh caah ka lung aa lawm tuk ti kha hmaisa van chim ta ka duh. Hmunkhat te ah kan i pumh ṭi lonak caan a sau ngaingai. Pathian nih caan ṭha a kan pek i hmunkhat te ah kan i pumh khawh nakhnga ding ca zong hi ka thlacamnak a si ve. Zingka caan ah hin kan zapi tein i ruahṭi hna usih tiah tlang hun tar ka duhmi cu saltannak chungin ruahchannak ti kha a si. Israel mi hna sal an tannak chungin Pathian nih ruahchannak a kamhmi hna, cu ruahchannak a kamhmi hna nun cu zei bantuk nun dah a si ti kha tuzingka caan ah hin i ruahṭi dingin sawm kan duh hna. Hi atu lio ah online social media Facebook cung i a lar ngaingaimi cu Ukraine le Russia ral an i tuknak kong hi a si ve. Cu chungah cun ngakchia pate pakhat lam cungah a inn le lo vialte a rawk dih i zeidah ka tuah lai, khoika dah ka kal lai ti awk hngal loin ralzam i aa thawh lio i lam cung i a ṭah thluahmah, a ik pah thluahmah mi video te kha mi tampi thinlung a suk ngaingaimi a si. Nini caan ah kan i Burma ram kong zong ah hin kan hnak a kan doh i kan ngaihchiat bik pakhat aa tel vemi cu ramtang ah ummi kan naule vialte nih thi sual u silaw khoika dah kan i vui lai tiah an awlokchon i an ruah tawn ah an celh lomi hi nini caan zong ah hin hei thi sual u silaw khoika dah kan i vui lai ti kan ruah ah hin kan celh lo ee ti kha an kan chimh tawnmi a si. Minung nunnak ah hin ruahchannak a um bak lo ahcun nun khawh si ti lo. Kawltung ngeih lo chinchap cu kawltung lei i kalnak thazaang zong ngeih lo chinchap ahcun nun hi huam a si tawn lo. Kan i tinhmi le kan ruahmi kan saduhthahmi zong naih khawh lo i kan naihmi saduhthah le kawltung lei panh khawhnak thazaang zong naih ti lo ahhin cun nun hi a fawi hrimhrim ti lo. Mi pakhat nih aa ruahchannak a dongh i nun a zuam ti lo a si ahcun cu mipa cu sahrang bantuk ah i can a fawi te. Mi pakhat hi ruahchannak a neih lo i a hnabei a dongh a si ahcun sahrang bantukin chiat khawh, ṭhat lo khawh a si. Ruahchannak ngeih lo cu nun zuam ti lonak kha a si. Hell tiah kan ti lengmang mi zong hi hnabei donghnak in a khatmi nunram khi a si ko. Kan hnabei a dongh i nifate kan nunnak kong ah cu ruahchannak he kar kan hlan khawh ti lomi khi kan caah hell fate khi a si ko. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in khatlei ah um ve ṭhiammi cu kan i ruahchanmi vialte kan i ruahchanmi hi caan tampi cu a tam tuk tawn i kha kan i ruahchanmi vialte hi kaltak a herhmi zong um tawn. A ruang cu kan i ruahchanmi kan duhmi vialte khi zeitik hmanh ah a tling kho ding phun si fawn lo. Caan tampi ahcun kha kan i ruahchanmi kan hei si kan duh ngaimi lila zong khi kan kaltak a herh caan a um ṭhiamṭhiam ve. Cucaah cun hi bantuk caan chungah hin zeidah bia kan hal awk a si ve tiah cun zeica ko ah dah vawlei ah hin ka um ve? Pathian nih zeica ko ah hin dah minung ah a ka semter ve? Ziah saram le thingkung ramkung ah ka ser ko lo. Minung amah muisam keng ah a ka sernak a ruang hi zeidah a si? Zeica ko dah hi tluk miphun ṭhawng, miphun dang hna, miphun tampi hna lakah kannih Chin miphun hi, Lai miphun hi miphun pakhat ah kan ser ve? Vialte hi tuzingka caan hin ruat ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Jeremiah cauk kan rel tikah Jeremiah hi anmah Judah mi siangpahrang pathum uknak tangah profet a ṭuanmi a si. Josiah le Jehoiakim le Jehoiachin timi Judah siangpahrang pathum hna pennak tangah rian a ṭuanmi a si. Cu lio ah cun kha Judah ram cu Babylon sal ah an tan lio a si. Anmah Judah ram te lawng an i uknak i an siangpahrang kong kha pathum a si. A dang tein an cung i nawl a ngei ṭhiamṭhiammi Babylon siangpahrang kha um ṭhiam. Babylon siangpahrang pennak hi BC 605 in 540 kar hrawng hi a si. Israel ram kan zoh tikah hin a ram chaklei ah a ummi cu Egypt a si. Kha lio khan a ṭhawng ngaingaimi a si. Thlanglei ah a ummi cu Assyria, ni ni caan i Syria kan timi hna khi. Cu khawh cun Babylon, ni ni caan ah Iraq kan timi hna khi. Cu khawh cun Persia, ni ni caan Iran kan timi hna nih a ram kha an kulh dih. Ram ṭhawng ṭhawng nih an kulh dih. Nebuchadnezzar nih hin Babylon siangpahrang nih hin Israel ram Judah ram hi Jerusalem a khualipi he voi thum voi thum bak a tuk i a ram hi a lak. I cu lio caan ah Babylon pennak nih aa tinhmi cu a pennak ram kauh ruah ah khin si. Hi tluk a ṭhawngmi pennak Assyria, Babylon, Persia le Egypt nih a kulhmi ram hmete Israel a zumhnak hi zei ko dah a si hnga ti hi biahal awk tlak ngaingai si. Cucu profet hna hmurka in kan theihmi cu tuanbia chungah rian a ṭuantu taktak le nawl a ngeitu taktak le tuanbia a ṭialtu taktak vawleipi a uktu taktak cu Pathian a si ti kha Israel ram hme tein hin cu tehte cu a khaan lengmangmi cu a si. Cu tluk in ram ṭhawngmi vialte nih an kulh ko nain Pathian a zummi, Pathian nung a zummi, Pathian ṭhawnnak cu vawleicung ṭhawnnak vialte a tlaitu, a uktu a sinak tehte a khangtu Israel mi an si. Hi lio caan i an tonmi pakhat cu BC 587 tluk ah hin Nebuchadnezzar nih Israel ram a voi hnihnak amah Judah ram le Jerusalem khualipi a va tuk i a va lak tan ah hin an sunsak tukmi an ram a hrawh Jerusalem khualipi a ciam dih. Pathian umnak tiah an sunsak tukmi an biakinn zong kha a rawk dih i an ram le an miphun a pur ruangmang. Cu saltannak nih a chuahpimi cu an zumhnak ah harnak an tong i bia an halmi cu kan Pathian Yahweh hi a ṭhawng lo i maw a si? Kan Pathian zeizong vialte a sertu nawlngeitu bik Pathian hi a ṭhawng taktak lo i maw a si? Nawl a ngei taktak lo i maw a si? Ti kha bia an i hal. Cun a pahnihnak ah Pathian hi kan cungah kan caah zumh awk a tlak ti lo maw ti kha bia an hal ṭhan. A pathumnak cun saltannak chungah hin zeitindah ruahchannak hi kan ngeih ti lai tiah an ti. Sal kan tan, kan kir ṭhan hnu hin tah, sal tan hnu pin lei ah hin tah kan nung te lai maw, kan nung kho te lai maw ti zong an ruat. Hi saltannak chung kan thi dih lai maw? Saltannak pin lei ah khin kan nih caah nunnak tam hi a um ti ve hnga maw? A panganak a bia an hal rihmi cu saltannak a dih tikah hin kan nung kho te lai maw? Ti. Hi vialte kha an zumhnak kongah harnak an ton lio a si. Pathian nih a fialmi hna le Pathian nung tehte si awkah a dang tein kaan thleidan hna i miphun dang vialte miphun ṭhawngṭhawng hna zong nih an in tei hna lai lo tiah bia a kamh hna i asinain cu bantukin miphun ṭhawng hna an innpa ram nih a tuk i a ramh i an khualipi a ciamhter dih tikah hin an zumhnak ah lungawṭawmnak fakpi in an tong. Kan Pathian hi kan zum ngam ti lai maw? Ti tluk khi a si. Cucaah caan tampi ah siasal biak an i thawhnak hi an life security, an nun himnak deuh ruah caah khin an i thim tawn mi a si tawn. Cu caan ah profet hna nih an forh zungzalmi hna cu Pathian nih a kan umpi lai i kan ral vialte hi a kan teipiak ko lai ti hi an rak i forh lengmangmi kha a si. Cu lio caan harnak caan chungah Jeremiah nunnak in kan relmi ah a biapi bikmi cu Pathian kawhnak a si. Pathian nih Jeremiah kha a kawh tikah khan Jeremiah ca khan zeitluk in dah a va har kha. Ngakchia te men ka si. Hi thil vialte hi miphun hna sin hin zeitin a bia ka chim ngam lai? Zeitin a ka bia hi an ngaih lai, an ngaih duh lai? Tiah a ti lio ah Pathian nih timi kha nang cu na chuah hlan na nupa chung i naa sem hlan in khan na ca tinhmi ka nei cang. Na ca ruahmi ka nei cang. Cu tinhmi le ruahmi ka ngeih ca cun dakaw nangmah cu kaan ser ti khi a si. Cu bantuk harnak an ton lio caan ah khan Pathian kawhnak kha biapi tuk. Ni ni caan zong ah hin nang le kei kan nunnak cio zong ah hin a biapi ngaingai tiah ka ruahmi cu Pathian kawhnak a si. Zeicahdah atu chan theng ah hin atu tik te theng ah hin Pathian nih a kan chuahter a kan nunter ve hnga? Hi thil vialte tong loin kan rak thih diam ko hnga lo. Chuak loin kan rak um lolo ko hnga lo. Pathian nih zei ca ko ah dah a kan nunter, a kan chuahter hnga? Dal 20 le dal thum cang 20 le cang hnihnak ah Pathian nih Israel mi hna sinah a chimmi ka khuakhannak chungah an rak i tel ve a si ahcun ka bia kha ka mi hna sinah thanh hna sehlaw ṭhatlonak an zulhmi le thil ṭhalo an tuahnak khan kirter hna seh. Hi zawn te ah bia char ka duhmi cu ka khuakhannak chungah nan i tel ve nan i tel ve duh a si ahcun ti khi si. Ni ni caan ah hin tah Pathian nih a kan kawh ve tikah hin Pathian khuakhannak chungah kan i tel ve duh maw? Al khawh a si Pathian kawhnak he. Alnak nawl na ngei. Asinain Pathian nih aan ser hnawhchan aan tinhpiakmi cu a um ti kha al awk a ṭha lomi si ve. Cu aan tinhpiakmi cu na al khawh bantuk in Pathian nih na al khawh tikah khan Pathian nih aan tinhpiak mi a um lo caah si lo. Aan tinhpiakmi a um ko sinain nangmah nih na al khawh ca tu a si. Phundang kan chim ahcun nin ni caan ah hin Pathian nih zei ca ko ah dah aan chiah ve? Nangmah cu miphun hna ca i profet ah kaan chiah cang a ti i Jeremiah kha. Ni ni caan ah ta nang le kei ta Pathian nih kan miphun ca hin zei ca ko ah dah a kan chiah ve? Kan miphun hi ta vawleipi le Kawlrampi ca hin zei ca ko ah dah a kan chiah ve? Cu a kan tinhpiakmi a kan thleidan thleidan hnawhchan taktakmi tinhmi hi Pathian kawh auhnak ah a biapit tuknak si. Pathian pennak thawngṭha Jesuh Khrih nih a rak chim tikah a bia hi pathum te lawng si. Pathian pennak a nai cang pakhatnak. Nan sualnak kha kaltak u, mertak u. Thawngṭha kha zum u. Hi pathum si. Pathian pennak a um khawhnak ding ca hin a biapi tukmi cu nan sualnak kaltak u ti si. Ṭhatlonak kha kaltak u. Thil ṭhalo nan hmaika ummi kha mertak u. Mi ṭhalo hna khuakhannak khan i tel hlah u. Tinak a si. Zeitu dah kan zumh awk si? Thawngṭha, Pathian dinnak, Pathian ngaihthiamnak, Pathian khamhnak tu kha zum deuh u. Cu thawngṭha caah cun nannih cu kaan thleidanmi hna nan si, kaan thimmi hna nan si. Cu Pathian kawh auhnak cu tunai hla kan sakmi ah khan a zungzal bia kha ngai usih kan kal lio ah hin tiah kan sak. Hi kan kal cuahmah lio ah hin cu Pathian kawhnak bia cu kan ngaih a biapi ngaingai rua ti kha van langhter ka duh. Jeremiah zong kha Pathian a kawh tikah zeitin a ti kha cheh awk le hrawh awk le phawi awk le chim awkah tun awk le thawh awk sak awk a herhmi ah kaan thim ti. Ni ni caan kan ram a buai lio, harnak kan ton lio caan ah hin, sal kan tan lio caan ah hin Pathian nih zeicahdah nang an kawh ve? Pathian na zumh ko, Pathian a zummi a biami kan si ko a si ahcun Pathian khuakhannak chungah tel a duh vemi kan si ko ahcun Pathian nih zeicahdah an kawh ve ti hi cu na hngalh hrimhrim lai. Thil pakhat khat in na nunnak chungah na ton ve hrimhrim lai. Cu na tonmi thil cu Pathian nih a ka kawhnak si tiah na fiang hrimhrim lai. Cucaah cun pei harnak kan tonmi zong hi Pathian kawh auhnak a si ko tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Harnak ton zong kha Pathian nih a kan timhnak a si ko tiah Baibal nih a kan cawnpiaknak kha si cu. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna kha dinnak nan tuah ruangah Pathian nih tuah u a timi nan tuah ruang hremnak nan in si ahcun nan lungva lawm u. Cu bantuk mi nan si cu lunglawm awk a va si dah ti zong ah kan chimh kha. Cu sal kan tan lio, cu sal tannak chungah cun Israel mi hna caah Pathian nih a timhmi a um. Tunai zong ka van chim cang a pakhatnak ah cun del 20 le del nga cang kua siseh, del 20 le del sarih cang ruknak Jeremiah cauk kan rel tikah dakaw kha pennak Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar kha dakaw Pathian nih ka sal tiah a ti cu. Hi pa hi ka sal tiah a ti. Keimah nih ka thim i ka thlahmi a si. Nanmah hi ram vialte Israel miphun nanmah vialte harnak petu dingah keimah nih ka thimmi a si ti. Cu a bia cu zeitin a ti hi ram vialte ka sal Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang sinah a petu cu keimah ka si. Saram hna zong amah rian ṭuantu dingah a petu cu keimah ka si fawn. Cucu pakhatnak cu zeidah a timhmi si? Nan sual cu Pathian nih Babylon siangpahrang kha Israel mi ram a sinah a peknak a ruang kha aa tinhmi a um ko. Cu aa tinhmi cu zei a si cun Israel mi nih an i ngaihchih i Pathian nawlbia an zulh nakhnga a si ti kha Jeremiah ca kan rel tik kan hmuhmi si. Tanai zong ka rel cang kha. Ka khuan ka khuakhannak chung i an i tel ve a si ahcun Ka bia hi va chim hna. An sinah bia theihter ka duhmi hna cu va chim hna. Cucu zeidah a si ti ahcun ṭhatlonak an tuahmi vialte kha kaltak hmasa hna seh. Bawi Jesuh Khrih zong nih hin ṭhatlonak nan sualnak nan i ngaichih u ti hi a kan chimh peng. Kan sualnak i ngaihchih hmasa loin thawngṭha zumh a kan fial bal lo. A nawlbia zulh a kan tinhpiakmi a si. Cu chungah a timi cu Judah mi hna nih hin an cung i ṭhatlonak tlunter ka timhmi hi an theih tikah an zulhmi lam ṭhalo in an hei hlawt cio sual ko hmanh hnga maw? Cuti an tuah ahcun an ṭhatlonak le an sualnak cu ka ngaihthiam ko hna hnga tiah a ti. Nihin ni kan tonmi thil ah hin Pathian nih hnulei i kan tuahmi ṭhatlonak vialte sual i ngaihchih loin a kan kamhmi ram ah kan luhpi lai lo. Eihmuarnak, ziknawhnak, a hmaan lo ti theih ko i tuah peng kha thil ṭhatlonak vialte i ngaichih loin hin Pathian nih a kan kamhmi ram ah a kan luhpi bal lai lo. Pathian program chung i kan i tel a si ahcun. Ni ni caan ahcun a ṭhami ram, phung nih a ukmi ram ti cu kan duh ngai cio ko nain cu phung zulh cu aa tim bal lomi lawng te kan si dih. Pathian rianṭuan ding cu na sualnak naa ngaihchih hmasa hau. Kha na tuah lomi kha na kaltak hmasa lo ahcun Pathian nih aan kamhmi chungah cun zeitindah an luhpi lai? Israel mi hna ca i a timhmi ah pathumnak cu a ṭha deuhmi ram ser awkah khan a si. Dinnak nih a ukmi ram ser awkah khan a si. Cucu zeitin ah ti tiah cu khi tikah hi bia cu Bawipa sinin ka sinah a ra i hi bangin Bawipa Israel Pathian nih a ti, hi ram in Khaldi mi hna ram ah ka kaltermi hna, Judah ram mi hna sal i a tangmi hna hi hi theipi ṭha bantuk ah hin ka rel hna lai. Theipi ṭha tiah a ti. An cungah ṭhatnak tuah ding ka zohkhenh hna lai i an ram ah hin ka kirter ṭhan hna lai. Ka sersiam hna lai i ka that hna lai lo. Ka phun hna lai i ka phawi hna lai lo. Keimah hngalh khawhnak lungthin tu kha ka pek hna lai. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si. An lungthin a dih umnak in keimah sinah an kir ṭhan lai caah annih cu ka mi an si lai, kei cu an Pathian ka si lai. Jeremiah dal 30 le dal khat cang 30 le cang thumnak hi kan duh ngaimi cu an lungthin chungah hin ka nawlbia ka ṭial lai ti. Cu ram ṭha a ṭha deuhmi ram ser kha Pathian nih a kamhmi hna a si. Cucu zeitik ah ka program chung in nan i tel ve a si ahcun a ti. Dinnak nih a ukmi Matthai thawngṭha dal ruk cang 30 le cang thumnak i ka pennak le dinnak tu kawl hmasa u a ti tikah hin cu a pennak cu dinnak he kawl ding dawh a si cu. Hla chungah va kawl ding a si lo. Dinnak in kawl dingmi a pennak a si. Cu zawn ah kan i ruah palh lo dingmi cu ralpi pahnihnak lio ah hin France i an hruaitu pakhat Charles de Gaulle timi nih a rak timi cu kha atutan cu France ti cawh lo a sit bak lawng umnak France pennak kan ser lai tiah a rak timi bantuk kha a si lo. Hi pennak Pathian nih a timhmi Israel mi hna caah a timhmi. Pathian nih a kan timhpiakmi hi Laimi lawng kan um lai tinak hi a si lai lo. Kawlmi lawng an um lai tinak zong a si lai lo. Mirang lawng kan um lai tinak zong a si lai lo. A dingmi phungding Pathian nawlbia nih a ukmi, dinnak nih a ukmi ram tu kha Pathian nih hin Israel mi hna sal an tan chungah a timhpiakmi hna a si. Cu chungah cun Israel mi caah hin zumhnak a biapi tukmi a si. Biakam Hlun kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi le cinken awk a tlakmi cu sal an tan chungah hin dakaw hnabei dongh le lungdong ngai in va um ding khi kan mitthlam cun kan hei ruah hna nain sal an tannak kong kan rel tikah hin ruahchannak tu in an khat. An ṭhawng, an zumhnak a fek chinchin. Cu sal an tan lio i Pathian nih a kamhmi hna ram kong kan hei ruah tikah hin zeitik dah kan inn ah kan tlun te lai i cu ram ah cun Pathian duhnak he a dinnak he zeitindah khua kan sak lai ti kha an lung a ṭhawng i ruahchannak an ngei. Dal 30 le dal kha cang sarih cang hlei sarihnak ah na hmailei ca ruahchannak a um ko na fale hna cu anmah le an ram te ah khan an kir ṭhan lai tiah Pathian nih a kamh. Pathian nih a rem a duhmi cu vawlei ah a dinnak le a phunglam zulh in an nunnak hnga caah khan Israel mi hna kha a rak timhmi hna a si. Cucu zum u law cu zumhnak tu he cun kan kamhmi hna chungah hin lut u law kal u ti kha sal an tan lio caan ah hin Jeremiah prophet hmang in Pathian nih thazaang a pekmi hna kha a si. Vawlei hlun, sining hlun in an rak nunnak hmun kha dinnak nih a ukmi, Pathian nunphung nih a ukmi vawlei thar in ser a duhnak, remh a duhnak kha Pathian nih hin a profet hmang in Israel mi kha a cawnpiak. Zohhmanh law vawlei hi zeitluk in dah mi ṭhalo pakhat ruang ah hin zeitluk in dah rawh a fawi khi. Ni ni caan ah minung pakhat lungtluan lo ruangah zeitluk in dah vawleipi rawh a fawi. Pastor Charlie Nun Uk nih a chimmi ka duh ngaimi cu Pathian nih hin kum kum 500 deuh kum 800 deuh hna rak kan nunter selaw kha mi pa ṭhat lonak kha kum zeizet riamruam dah kan va in rih hnga mu. Pathian nih kum 70 kum 80 tiah ri a kan khiah piak hi kan ca a va ṭha tuk a ti. Ruat setset hmanh. Mi pakhat lungtluan lo ruang i vawlei mi vialte nih ngakchia zei a thei lomi tiang nih kha thil vialte an va in dihmi hi a phu maw ti awk bak khi si. Cu tluk in vawlei hi ṭhat lo aa tim cu a fawi tuk ruah ruah a fawi tuk mi si. Cu chung cun dakaw Khrihfa mi hna Pathian khuakhannak program ningin Pathian amah a dawi i amah nih aa tinh ningin a kawhmi hna caah cun cu bantuk thil an ton caan zong ah cun an ca Pathian nih khua a khanmi program um ko. A tinhmi um. Pathian nih sal an tannak chungah bia a kamhmi hna a um i a pakhatnak ah cun nan nunnak hi keimah nih kaan ngaihthiamnak hna ah hram a thlami biakamnak in nan nunnak hi nan i nunpi lai ti kha a chim. Minung nih kan rak herh taktakmi cu ngaihthiamnak si peng. Pathian ngaihthiamnak, minung hawi ngaihthiamnak peng si. Ruahchannak kan neih tawn ti lonak cu ngaithiamtu kan nei ti rua lo tiah kan i ruah caan zong khi caan tampi ah a si tawn. Ram aa nincan lo caan ahcun lungput hi a rawk duh tuk. Sualnak in a khat colh i cu lio caan ah Pathian ngaihthiamnak kan herh i amah caah nung dingin bia i kam zong hi kan herh tukmi a si. Caan tampi cun Pathian lawng nih zei paoh ti kan tuah piak seh ti kan duh i kanmah nih Pathian ca zeihmanh tuah kan i timh lomi lungput kha Pathian hrimhrim nih a rem. Cucu lungput a hakmi, lungban, lung bantukin a hakmi kha titsa bantukin a nemmi ah ka thlen lai tiah Ezekiel sinah cun a rak chimmi kha a si. Cu a sullam cu Pathian he an i pehtlaihnak zong kha an tharchuah a herh tinak kha a si. Pathian he bia an i kamnak. Ani ni caan zong ah hin Pathian he bia kan i kamnak tharchuah bak a herh. Lungkhong tuk in kan um maw? Kan lungthin hi lung bantuk in a hak sual maw? Pathian he biakamnak kan neih i kan lungthin kha titsa bantuk in a nemmi ah a thlen i Pathian nawl a ngaimi nunnak i sersiam hi Pathian he sal kan tan chungah bia kan i kam ding a herh tukmi a si. A pahnihnak ah cun cu Pathian he kan i pehtlaihnak hi thlarau lei muisam lawng tein kan kenter peng i a ngaingai ti ti ahcun kan nunnak hi taksa thinlung thlarau hi ṭhen awk ṭha balmi si lo. Phundang in ram chungah zeitindah kan nun lai timi kan nuncan kha a biapi ṭhiamṭhiam peng. Pathian nih ram a kamhmi hna khi a rampi tiang lawng khi a sawhpiak hna lo. Cu ram nan kal tikah zei bantuk nuncan he dah nan kal lai ti kha training tinṭan a pek hna i cu kum 40 vialte kar an hlannak hmanthlak zong kha cawnpiaknak caan a rak si. Nawlbia khi Amrang holh cun instruction tiah an ti deuh, an ti duh deuh. Khi nawlbia bantuk phun lawng tein cuti na tuah cuti na si lai ti bantuk lawng te si loin cawnpiaknak tu a si. Cu cawnpiaknak ram chungah zeitindah kan um lai timi cawnpiaknak kha kha an i pehtlaihnak ah hin a biapi tuk ṭhiammi a si. Cu chungah dal 30 le dal 2 cang hlei nga nak ah zeitin a ti? Ralkapbu Bawipa Israel Pathian bia cu hi ram chungah hin inn hna lo hna mitsur dum hna i zuarh i cawk an si ṭhan lai nak caan a ra lio ti hi pakhatnak dal 30 le dal khat cang 30 le cang riat in kan rel ṭhan ah zohhmanh khuapi cu Hananiel innsang in kil kutka timi tiang Bawipa upatnak caah sak ṭhan a si lai ni kha a ra lio. A ramri cu nitlaklei ah Gareb tlang tiang a va lan lai i Koah ah khan a run i kual lai. Miruak le hmunhnawm an hlonhnak horkuang kha a ningpi in cun Kidron tiva cung i a ummi lo vialte nichuahlei ah rang kutka timi tiang kha Bawipa ca i a thiangmi thil an si lai. Kha an tonmi thil vialte hi tonghchia, a thur, a zarh, a ṭha lo tiah an ruahmi thil vialte kha Bawipa ca a thiangmi si lai. Hihi zumhnak kong a si. Vawleicung ram kan nun tikah hin kan zumhmi nih hin a chia le a ṭha lo le a ṭha timi hi a kan thleidanter tawn. Cu thil vialte kha Israel mi hna cu zeitindah a cawnpiak hna? Bawipa caah a thiangmi an si dih lai. Bawipa caah a thiangmi an si dih lai te. Cuan sau nawn ka van rel ko lai. Bawipa nih hitin a ti, zohhmanh Jakob tefa hna cu an vanṭhatnak kha ka pek ṭhan hna lai i an umnak kip ah khan ka dawtnak kha ka hmuhsak hna lai. Khua cu an rawknak mual cungah khan sak an si ṭhan cio lai i innkip chungah khan a rak um tawnmi chungkhar kha an um ṭhan cio hna lai. Cuka i ummi hna nih cun thangṭhatnak hla an sa lai i lunglawmhnak in an au lai. Ka ka karhter hna lai, an zor chuk lai lo, upatnak ka pek hna lai, nautat an si ti lai lo. An fale hna cu hlanlio i an sining ah khan ka siter ṭhan hna lai i an mibu hna cu ka hmaika ah fehter an si lai. A hremtu vialte hna cu dan ka tat hna lai, anmah chungmi kha an uktu ah a chuak lai i anmah mi hrimhrim kha an bawi a si lai. Ahohmanh nih anmah tein an ka naih ngam bal lo caah keimah nih amah cu ka naih tiah ka ti lai i a ka naih lai tiah Bawipa nih a ti. Cucaah nannih cu ka mi nan si lai i kei cu nan Pathian ka si lai tiah a tinak kha del 30 caang 18nak ah kan rel ṭhiamṭhiam. Cu bia an i kamnak i a pathumnak a biapi ngai ṭhanmi cu Pathian nih a him deuhmi ram a kamhmi hna kong kha a si. Cu a him deuhmi ram cu zei bantuk dah a si lai ti kha biakamnak a neihter hmasa hna. Thirtitnak somei a simi Izipt ram in nan pupa hna kha ka chuahpi hna tikah annih he biakamnak ka rak tuah i kha biakamnak bia a zul lomi paoh cu nan cungah chiatserhnak tlung ko seh. Annih cu ka rak thawh hna i ka nawl nan ngaih i kaan chimhmi hna vialte nan tuah ahcun ka mi nan si lai i nan Pathian ka si lai. Pathian i kha a kamhmi ram cu Pathian bawi a sinak, Pathian nunphung he nunnak ding a sinak kha a si. Ram kan timi cu ruat hmanh u. Uknak kan timi, cozah kan timi khi ruat hmanh u. Thluak a neimi si lo cu. Minung a si lo. A chung i a ummi minung tu kha zei bantuk dah an nun timi kha a biapi tuk. A cozah tiah kan va puh lengmang tikah khin a zeilei khi dah kan va sawh lai? Minung a si lo. A chung i rian a ṭuantu vialte kha a si. Pathian dinnak, Pathian duhnak he nun dingmi ram a him deuhmi kha Pathian nih he bia kamnak a tuahtermi hna cu a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu cu sal an tannak chungin ruahchannak an ngeihmi kong a si. Saltan lio i Pathian a zummi hna nunnak ah an i ruahchannak hrampi cu Pathian a si. Cu an i ruahchannak cu zei a ṭhen lengmang nakhnga a cawmtu cu Thiang Thlarau a si ti kha Rom dal 15 caang thum caang 13nak kan rel. Kan i ruahchannak mei a kau i a alhter a nuntertu hi Thiang Thlarau a si. Kan ruahchannak hrampi cu Pathian a si. Pathian Pathian ah khan kan zumhnak vialte kan i bochan i kan i hngat khawhnak ding ca i kan lungthin chungah rian a ṭuantu kha Thiang Thlarau a si. Cu sal an tannak chungah hin nun kan cawn khawhmi an i ruahchanmi cu sal an tan lio hin an ṭap, an phunzai, an phunzai len ko, an ṭah sanain Pathian an thangṭhat i lunglawmhnak bia an chim ṭhiamṭhiam. An phunzai ko, an chimrel ko, sinain Pathian an thangṭhat ṭhiamṭhiam. Pathian sinah lunglawm bia an chim ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah Pathian nih a hruaimi hna a kut cak kha an hmuh tikah cun lunglawmh bia chim lo awk a ṭha lomi ṭhiamṭhiam a si. Salm hla kan rel tikah khin ṭahnak le thangṭhat nun hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah ṭhen awk ṭha lomi kha si. Maw Pathian zei ruang dah na ka kaltak ee tiah a hrum i a ṭah thluahmah lio khan Bawipa nangmah cu Pathian na si zungzal ko vawlei cung mi vialte hna cung bawi na si ko siangpahrang na si ko tiah Pathian a thangṭhat ṭhiamṭhiam. Cucu kannih vialte zong nih a biapi tukmi a si. A pahnihnak cun sungzatlaknak le hmailei ruahchannak hi Khrihfa zumhnak ah hin a biapi ngaingai a si. Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak nih a thuamhmi nun khi a si. Sungzatlak lakah ṭih a nung bikmi cu thihnak a si ko. Kan thih ahcun kha mipa minu te kha zeitik hmanh ah nunter ṭhan khawh si ti lo. Kan thi kan lo. Ruahchannak vialte lak i a sung bikmi cu thawhṭhannak a si. Cu nunnak cu kan i zumtu hna hi kam i pekmi kan si. Kan sung peng lai lo, thawhṭhannak a um ko lai. Thawhṭhannak ni a tlang te ko lai. Cucu an nunnak in kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak cu hi sunghnak le ruahchannak hi zei bantuk he dah aa lawh tiah cun nun hlun kaltak in nun thar lei i i thlen bantuk he aa lo. Pathian nih sungzatlaknak le ruahchannak a kan pek tik ah hin a kan fialmi a um ve. Kan nun hlun kaltak, kan ṭhalo kaltak, dinfel lonak vialte kaltak ve, lungput ṭhalo vialte kaltak ve kha kan fialmi a si. Atu bantuk kan ram buai lio caan hna i miak aa timmi, atu lio caan hna i inn hmun ṭha mah khoi i virh i a virhmi, cu bantuk lungput a rawkmi si hna hlah usih. Kan sung peng cawk lai lo, Pathian nih hin kan caah a kan chiahpiakmi um ko lai. Pathian ṭihzah tu kha i thim ko hna usih. Pathian na ṭihzah lo caan na tuahmi thil a si maw? I ruat. Pathian nih nang zeidah an kawhnak a si ve? Cucu i ruat ṭhan ve law, ni ni caan ah Pathian a ṭihzah i a nawlbia aa lawmmi mithluachuak si tu kha i zuam. Salm fung 30 le fung sarihnak ah hin mi ṭhalo hi an hlawh a tling peng cawk lai lo ti kha Pathian nih a kan chimh a si. A biakamnak cungah cun naa ruahchannak cu na chia ngam taktak maw? Cucu Pathian bia nih a kan sawmmi a si. A palinak le a donghnak bik cu atu kan chan zong an suk zatlaknak le fahnak cu kan tong lengmang ko lai. Nain Pathian he cun ruahchannak a um zungzal ve. Hnabei donghnak a umnak hmun paoh hin ruahchannak cu a um zungzal ve. Cucu Pathian he kan nunṭi ahcun, Pathian a khual kan tlawnṭi si ahcun, kan hnabei a dongh tuknak zongah ruahchannak a um zungzal ko. Pathian kha hmun lai ah a chiami ram, Jesuh Khrih a bawinak ram, nunning a ṭhat deuhnak ram, Thiang Thlarau nih a hruai i a ukmi ram ser awk ahcun kan nun hlun kaltaknak le zeitindah kha nun thar kha kan nunpi lai timi nun cawnnak, cawnpiaknak kha cawnpiak kan herh. Cu cawnpiaknak chung kan um lio caan ah hin Pathian kha i zohchih hna usih. Kan i ruahchannak hrampi a si. Cu Khrihfa kan zumhnak taktak a maruk cu hnabei donghnak a umnak hmun paoh ah hin Pathian he ruahchannak a um zungzal ve ti a si. Zeicahtiah ruahchannak a kan petu Pathian hi a kan luattertu Pathian zong a si. Ruahchannak hi false hope a kan ti. Tuahpiak khawh hnga lo dingmi bia va kamh khi Pathian nih a kan kamhmi si lo. A kan kamhmi, a kan ruahchantermi kha a kan petu taktak le luatnak a kan petu taktak zong a si ti kha tuzingka caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh.